bir taşım attığına. Yaşam yanımda. Yaşamkan attığına. Hizilmez halıp gittim. Bir taşım attığına. Yaşarım yavruğumda, yaşır kayın altına. Hizdirmeyse alıp gittim, verip taşım ardına. Yaşarım yavruğumda, yaşır kayın altına. Hizdirmeyse alıp gittim, verip taşım ardına. Yaşarım yavruğumda, yaşıl kayan astına. Ezilmeyse alıp gittim bir iptaşın ardına. Hamıгыз İskender'im. Selam dostlar. Selam. Oy, kayhılay көңіллі bunda. Siz nima oynayıгыз ol? Yaşarım yavruğunun, öyle kuşul. Eydiğiniz hon, men kayda oturayım. Şundan. Yaşarım yavruğumda, yaşıl kayan astına. Hizdirmeyse alıp gittim, verip taşım ardına. Yaşarım yavruğumda, yaşıl kayan astına. Hizdirmeyse alıp gittim, verip taşım ardına. Yani gün diydірек bola. Soğuğan dondalama altına yok. Altıda yürgün aldan oturdu. Buna hedimlerle көңілі етіп ойнап алдық. Шылай бер, отырсын. Найди. Senin mine oynağı көңілі buldu Leysen apay. Хәзер менің сират енді һеҙҙең күңелде күрергә. Leysen apay әкиәтіне бә әкиәтлі табы. Һөйләйем әлбитте. Бына шундай әкиәт яратыусы дуҫтарымды нисек буш итәйем? Бүгенге әкиәтем йылмая белмәгән батша кызы тураһында. Йылмаймаған кеше буламы? Була икән шул. Тыугандан алып, был батша кызы бер вакытта ла йылмаймаганда, көлмәгәндә ти. Leysen apay баштан һөйлә. Сак кына сабыр итегез. Башта телевизор караусыз дуҫтарыбыҙға бер эш ҡушып китәйек әле. Бына ике һүрәт күрһәтәм. Һеҙ иғтибарлап ҡарағыҙ да, ошо ике һүрәт араһындағы айырманы табығыҙ. Яуаптарығыҙҙы Тамыр сайтына ҡалдыра алаһығыҙ. Ә иң әүҙемдәргә минән бүләк. Ә хәҙер, дуҫтарым, киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон заманда бер батшаның берҙән-бер генә ҡыҙы булған икән ди. Был батшаның ҡыҙы тыуғандан алып бер ваҡытта ла йылмаймағанда, көлмәгәндә икән ди. Инде был ҡыҙ үҫеп буй еткергән. Ҡыҙының көлмәүе батшаны хафаға һалған. Төрлөсә күңелен күрергә тырышҡандар был батша ҡыҙының. Тик ҡыҙыҡай нимә генә эшләһәләр ҙә йылмаймай ҙа, көлмәй ҙә икән ди. Шунан батша фарман сығарған. Кем дә кем минең ҡыҙымды көлдөрә йә йылмайта ала, үҙен шуға кейәүгә бирәм тигән. Бына ошо фарманды ат еткән ергә ат менән, хат еткән ергә хат менән таратҡандар. Батшаның был фарманын бер ауылда йәшәүсе ярлы ғына бер егет тә ишеткән. Был егеттең берҙән-бер кәзәһенән башҡа бер нимәһе лә юҡ икән ди. Был егет кәзәгә бер бот мәрйен һатып алған. Шунан кәзәнең ялбыр йөнөнә мәрйенде үткәреп, суҡлай да кәзәһен нуҡталап алып юлға сығып китә ул. Был ваҡытта батшалыҡта майҙан ҡороп теге батша ҡыҙын көлдөрөргә тырышалар икән ди. Тик нисек кенә итмәһендәр, был батша ҡыҙы көлмәй ҙә ҡуя икән ди. Хәҙер әйҙәгеҙ егеткә әйләнеп ҡайтайыҡ. Егет шул китеүҙән оҙон юлдар үтеп, таяҡ ташлам ер барғас, бер ауылға барып етте ди. Урамда уға сал сәсле бер ҡарт осраған икән ди.
Карт менән һаулык һорашкас, егет үзенең хәлдәрен һөйләгән һәм уларда кунып китергә рөхсәт һораган. Карт, әлбиттә, рөхсәт иткән. Шунан егет был картка: «Олатай, минең кәзәмде лә өйгә алып керәйек әле, я югалып куер, урлардар», дигән. Карт буга ла ризалыгын биргән. Шунан егет үзенең кәзәһен өйдең төпкө бүлмәһенә керетеп япкан. Был бүлмәлә карттың 3 кызы ла яшәй икән. Әби менән бабай был егетте кулдарынан килгәнсә һыйлагандар, кунак иткәндәр. Шунан егет иртәгә бараһы юлдарым оҙон минең дип йоҡларға яткан. Төн еткәс, был карттың 3 кызы үҙара былай дип һөйләшәләр икән. Иң кеселәре өлкән апаһына: «Бар әле, апай, һин теге кәзәнең мәрйендәрен урла», дип әйтә икән. Өлкән апалары башта ыҡ-мыҡ иткән дә, шунан риза булған. Ҡараңғыла һәрмәнеп бара торғас, уның ҡулы был кәзәнең уң яҡ ҡабырғаһына йәбешә лә ҡуя. Уртансы һеңлеләре былай тип ҡысҡыра: «Апай, унда үҙең генә алма әле, беҙгә ҡалдыр», ти. Өлкән апалары яуап бирмәгәс, туҡта, үҙенә генә алырға уйлана ахры, ти дә, тиҙ генә тороп, шулай уҡ ҡараңғыла һәрмәнеп бара торғас, был кәзәнең һул яҡ ҡабырғаһына ҡулын йәбештерә лә ҡуя. Шунан иң кесе туғандары былай тип ҡысҡырып ебәргән: «Эй, апайҙар, апайҙар, һеҙ миңә лә ҡалдырығыҙ әле», тигәндә, тиҙ генә тороп, ҡараңғыла шулай уҡ һәрмәнеп барып, кәзәне мәрйән алайым тигәндә, ҡулы менән теге кәзәнең ҡойроғона йәбешкәндә ҡалған икән. Ҡыҙҙарының былай сыр-сыу килешкәнен әбей менән теге ҡартта тыңлап ятҡан бит инде. Шунан ҡарт әбейенә: «Ҡыҙҙар шаулаша, сыр-сыу киләләр. Теге егет кәзәһенең мәрйендәрен урлап бөтөрөп ҡуймаһындар. Бар әле, ҡарап кил», тигән. Әбей шулай уҡ шым ғына торған бит инде. Теге ҡыҙҙарын ҡыуып ебәрәйем тигәндә, яңылыш ҡына ҡулы менән был кәзәнең уң яҡ мөгөҙөнә йәбешкәндә ҡалған икән. Әллә ҡыҙҙары менән үҙе лә урлашып йөрөй инде тип, ҡартты тора ла, барһа, теге кәзәнең һул яҡ мөгөҙөнә ҡулы менән йәбешә лә ҡуя. Был мәрәкәне ишетеп ятҡан егет шундуҡ тора ла кәзә янына бара бит инде. Ҡарт егетте күргәс: «Эй, улым, бынау ҡыҙҙарҙы ҡарайбыҙ тип сыҡһаҡ, яңылыш ҡына кәзәңә ҡулыбыҙ менән йәбештек тә ҡуйҙыҡ, ысҡындыр инде беҙҙе, зинһар», тигән. Егет бер нимә лә әйтмәгән, бары тик кәзәһен етәкләгән дә ары киткән. Кәзә менән бергә, ҡулдары йәбешкәс ысҡына алмайынса, ҡарт та, әбей ҙә һәм уларҙың 3 ҡыҙҙары ла бергә эйәреп барған. Эй китә былар, эй китә, бара торғас, таяҡ ташлам ер китә. Шунан тау башынан килеп күренеүҙәре була, батша ҡыҙының ҡысҡырып, көлөп ебәреүе була. Егет майҙанға яҡынлаған һайын, был батша ҡыҙы нығыраҡ тәгәрәп ятып көлә икән. Көлгән һайын, әбей, ҡарт һәм уларҙың 3 ҡыҙы был кәзәнән ысҡына баралар икән. Шунан егет майҙанға барып еткәс, был ҡартҡа: «Бына, олатай, хәҙер кәзәне һиңә мәрйендәре менән бергә бирәм. Батша ҡыҙын көлдөргәс, шул миңә етте», тигән. Майҙандағы халыҡ шау-гөр килгәндәр. «Батшаның кейәүе булды, батшаның кейәүе булды», тип был егетте күккә сигәндәр. Шунан һуң был батшалыҡта 3 көн, 3 төн буйы туй барған. Был ҡыҙ менән егет әле булһа тигеҙ донъя көтәләр икән. Бына шулай, ябай ғына ауыл егете батша ҡыҙын көлдөрөп, уны үҙенә кәләшлеккә алды. Бына шулай үткәндәрем. Әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе, оҡшаны. Көлөү кешенең ғүмерен оҙонайта, ти ғалимдар. Шуға ла шат күңелле кешеләр матурыраҡ та, мөләйемерәк тә күренә. Һеҙҙең дә күңелдәрегеҙ һәр ваҡыт күтәренке, кәйефтәрегеҙ шәп булыуын теләйем. Бөгөнгә үткәндәрем, әйҙәгеҙ хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ үткәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.